Shan, hallo. Shan kom bai. Mi tin ku hasi un intro. E semper ta hasi mi hasi echt un intro. So nan semper ta hasi ku informatie un tiki formal. Kom bai, si bo ta wel, si bo ta nieuw, welkom. Mi nomber ta Kendrick de Wind, also known as nada otro. Por ta bay mira mi riba TikTok, Instagram, YouTube. Anto si, basicamente aki nan nos ta gewoon vlog mi bida, documenta mi bida practicamente pa ya boso haña un beta i ami despues den futuro ora mi ke wak bek mira tur mi memories nan ku mi a crea. Mi a cuminsa 2 aña pasa gewoon out of nowhere cuminsa documenta mi bida. Anto si mi ta kere el a cuminsa paso mi a cuminsa cu riba Instagram. No obstante cu ta den e leuk, pero e story ta keda 24 ora so. Pero aki nan e video ta pa semper. If you ever wanna watch it back, si ami ke watch it back, abo ke watch it back, bo por si esey gewoon. Anto asina, asina e mi bisa un tiki cortico con Kench a cuminsa. Dus nos a continua tuma e cos masha leuk. A bouw op mi following, cu tambe ta mi ta biba cu mi, mi ta sinti manera echt mi tin manera un following echt manera. Mi no sa, nan ta manera echt mi friends nan, nan ta echt just do me cu mi, enjoy cu mi, intercambia. Aunke mi ta prefera riba Instagram, si mi ta ripara cu no tin masha djesey. Instagram no, riba YouTube. Mane mi a bira masha contento cu last siman pasa, dus e vlog siman pasa ora mi a bini back, mi a vlog mi siman. Ta tin algun comentario cu bastante djis bisa mi con leuk e vlog ta of leuk cu mi ta back. Anto cu nan basta no por imagina mi con djis e comentario nan ta put un smile riba mi cara. Mi ta sinti mi masha bonito, mi ta pensa di dia riba e cos he. Paso YouTube e nan ta mane keto. Mi nan ta gusta, hallo. Guys, dus ora boso bisa, ora boso entende mi bisa mane van kara comment, like, e tipo cos nan ta gewoon standaard ta bisa cu mi ta aprecia actually. Dus si, anto juist e siman aki nos ta bay tin nos topic cual ta bay ta gewoon nos ta bay discuss studying in the Netherlands. Como un persona manera cu hopi di boso cu ta bibando of ta biba na Corsou, e no make sense. Hopi di boso por ta wak e video aki ta gewoon personanan cu ta biba na Corsou cu ta curioso pa sa si bo sa kico ta para mi dilanti pa si ora mi bay biba Hulanda. Dus wat kico ta mi dia es ki mi por verwacht. No si cu keda para si den den e video aki tur contesta cu mi ta bay contesta cu tur alles cu mi papia, alles cu mi cover ta a base di mi experiencia. Dus si ami por ervara dit, pero esey no ke men cu necesariamente abo ta bay ervara esey men cos. E bedoeling dje video aki ta pa djis pa un indicacion, un beeld van hoe con lo mi por verwacht, con ami a deal cu un situacion cu por ta abo despues cu mi wiki na abo lo mester deal cune. Dus si ta algo cu hopi biaha hendenan ta puntra mi riba Instagram, vooral mamanan, mamanan ta bisa van kende mi ta haña gewoon hopi hopi top di bo cu bo sa bo ta bay school, bo ta bay bo ta studia, pero apesar di esey bo ta manera bo ta haci otro cosnan tambe of ya anto gewoon bo mi ta haciendo bon, I guess. Dus ora mamanan gewoon yu muchanan tambe gewoon cu ta follow mi tambe semper ta tin vraagjesnan over di Hulanda studying. Anto si ami ta haña sowieso leuk pa cover si semper ta un cos cu mi a haci riba mi canal ta informa varios video mi ta e gewoon cos di mi, mi ta gewoon gusta comparti mi conocimento cu otro hendenan. Esey ta un cu ami semper ta wak wanneer prome cu mi bin Hulanda shona mi tabata DM e mucha e univer shona unda sali mi tabata gewoon busca riba YouTube riba mane Instagram bo ta bay mane bo ta search up Erasmus University anto bo ta wak ken a post un pic anto el a tag Erasmus University anto mi ta DM nan gewoon puntra nan haci nan pregunta over di e school paso mi ta un hende cu shona mi echt mester sa prome cu mi hinca mi curpa den mi no gusta bay den unknown. Mi ta gewoon mi gusta haci mi onderzoek, mi gusta echt sa kico ta para mi dilanti. Anto hens awaki ami ta haci anto esey pa abo tambe. E intro ta un beetje long, Kendrick, get into it. Si, practicamente mi a basicamente mi a como ta bisa? Dikon e muchacha a scribi cos ey? Anyway, mi a haci un pregunta riba Instagram pa bosan. laga mi sa si boso tin any any vragen when it comes to studying here in the Netherlands y mi tin mi list aki nan. Mi a pasa den un par di nan caba anto mi ta taña nan great questions pa nos bai cover. Anto si but cu e bisa ta any further ado? Anyway, nos continua no? E prome pregunta interesante. Anto Shona bo san sa mi stima hunga interesante. Dus den e video aki bo ta bai mira cu sowieso wak esaki. Anyway, ok, nos ta cuminsa cu un the first question cu ta bo ta recomenda sali di hbo P doorstroom pa un wo? Dus hbo P ta kere gewoon dus el a haal su bachelor op hbo niveau anto e ke doorstroom bin wo dus wetenschappelijk onderwijs universidad manera ami ta hasi. Ter reference pa niun dje muchanan ku nos no sa, ami ta hasiendo mi master den Accountancy and Auditing and Control na Erasmus University. Prior to this mi a study mi bachelor International Business Administration na Tilburg University. Dus esei ta mi experiencia. Mi tin unico experiencia ku mi tin ta ku wetenschappelijk onderwijs. Pero si ban bek na su pregunta, bo ta recomenda un hende doorstroom di dus di hbo doorstroom pa un WO? E ta obviously e ta hang af asi kiko lo bo ke doorstroom pa WO. Ta whatever bo ke achieve, e posicion ku bo ke tin den bida, e posicion of e como ta bisa dus e functie ku bo ke tin pa ku no trabou, e ta require un wetenschappelijke onderwijsdiploma, universitaire diploma. Dus ku ta bai praktikamente nifiká ku bo no ta supose ta na hbo, so bo mester di e diploma op WO nivo, den ta esei bo ta supose hasi. Pero si bo ta bai gewoon hasié pa hasi, wak mi tin awor aki mi tin un un mucha muhé den mi klas, nos ta hasi hasiendo WO, anto e tabata bai Den Haag hbo promé, anto e ta bisa mi kon e switch. Mi ta haña kos masha boring. Pasobra na su hbo el a kustumbrá ku otro tipo di kosnan. Na muchanan di hbo nan ta hasi stage, nan ta ègt hopi mas praktisch bezig. Tanten nos na onder wetenschappelijke onderwijs, nos na universidat, nos ta awor aki bijvoorbeeld den mi master nos ta bezig ku hopi research, hopi onderzoek, wetenschappelijke onderwijs. Ja, eso ta klopt. Dus esei ta un switch ku bo ta haña hopi. Dus nos ta bezig ku, nos ta gewoon hopi research. Hopi mas theory dus si bo ta interesa den doorstroom bo tin ku sa ku bijvoorbeeld e mucha aki bijvoorbeeld di su ervaring e ta haña kos asina la ku kada be bijvoorbeeld ta tin un vak tur siman di nobo nos ta tin ku cover un mane un research paper ku a wòrdu onderzocht door di whatever others E tabata haña kos ta wòrdu pasobra dikon kada bes nos ta hasiendo kosnan teoretisch dikon nos ta pasando den research papers etcetera. Anto tur e vaknan ei bijvoorbeeld awoki nos ta hende ku hopi ku research paso den un master nan ta prepara bo pa bo skibi bo bo scriptie bo bo thesis dus vandaar ku nos ta cover asina tantu research pa bo haña hopi knowledge pa ku pa ku ora bo mester bai skibi bo scriptie si bo mira hbo no tin sprake van anto van scriptie mi no sa kiko nan ta hasi einanan of misschien wel pero sa mi sa ku einan ta gewoon e mane di mucha ta bisa hopi mas praktisch oké anto si kòrda wak si si bo functie ta require un universitaire opleiding of universitaire diploma souiso bo ta haña bo ta kaba un WO bai un WO si bo ta ke doorstroom. Anyway e ta dura manera largo ta hopi simpel e kontesta tabata ta shona pero anyway mi ta gusta papia hopi pasobra e koe mi gusta ora mi hasi un pregunta nan ta como papia di tur ku nan ke tene den nan bida bisa mi tur kos mi mes traha mi desishon guys bo tin pensa di bai bek Kòrsou huh bo sa tin pensa di bai bek Kòrsou despues ku bo kaba bo opleiding e ta ègt hopi un pregunta Bo sa kiko ta mi tin kontesta mi ègt no tin kontesta pasobra awa ki mi ta obviously kabando ku mi master anto obviously maske mi no ke e pregunta ta bai kuminsá bini kiko mi ta bai hasi ku mi bida pasobra obviously mi a bin pa hasi loke mi a bin pa mi kaba mi opleiding mi a bin pa mi hasi mi opleidingnan ku no tin na Kòrsou anto awa ki ku mi ta kabando. Mi no sa. Shora mi echt no sa ki mi tin ku hasi ku mi bida pasobra bo sa Hulanda, Kòrsou tur tin su kosnan. Anto nunka mi a spera ku di ora des promé ku mi bin biba Hulanda, mi a kere ku manera pa mi sa mi bin biba Hulanda. Anto yega e momento ku mi ta biba Kòrsou bèk, e kos lo ta un desishon, bo sa, asina aki, fásil, bo ta tuma ken gana biba den e pais aki, frio aki, ta bo ople, ta bo diploma bai bin hal, bai sigui kontribuí na bo ekonomia na Kòrsou, bai sigui, bo sa, duna na Kòrsou, komo ku nan a duna na mi diesocho aña kaba. Dus diesocho aña a zet, mi a bin biba akinan ku diesocho aña, bo komo ne. E desishon no ta fásil, mi ta ripará ku mi a ègt krea un bond akinan na Hulanda, ègt manera mi no sa! Mi ègt no sa Sradam! Esunnan ku a, ta bisa e lástima ku ta riba mi Instagram, esunnan ku a biba Kòrsou ku tabata biba Hulanda, kiko ta ta bo overwegingsmethode? Kon bin bo a disidí di bai? Anto ta tin un di esunnan ku a ègt stood out to mi ku ta manera, why not? Bo ta gewoon yòn, si bo ta interesá den bai Kòrsou, bai Kòrsou! Anto si bo bisa e no work out mane bo ta ta ke at least bo a bai purba di contribui na bo Kòrsou at least bo sa bo ta tin e intenshonnan korekto di a bai pero bo simplemente abo no ta mira bo mes biba einan men kos ku mi a bin pa un experiment bin biba akinan you know mi a bin wak si mi ta kla pa kinan mi a bin pa mi wak dus men ku mi por hasi pa ku Kòrsou tambe dus. E contesta ta letterlijk mi dilanti pero a mi ta gusta si mi kier tuma e. Mi sa caba cu mi tin cu tuma e pero mi no tuma mi no ke bai. Anyway, yes please abo also study tips nan kiko abo precies kiko bo ta haci precies pa haal tur bo vaknan y no haña black out. Wow black out ta black out mi ta acorda mi mama ta menciona e cos ey ora mi ta biba Kòrsou. Sa mi kere ku ku relax kere ku ontspan pasobra si no bo ta black out. No ta black out e ta bisa. Black out ta ora koriente bai ful ful un pais no. Wara ki e palabra ku mi mama ta bisa. Dus bo ta mane bo ta draai door. E ku bo ta draai bo ta draai door. Ma anyway kiko ta study tips nan ku mi tin? Wèl bijvoorbeeld awo aki mi tin mi mi tin un examen ta bai bini aki ya aki un siman basically. Wara wara anto mi nos wak i nan mal e koe stress. Mi aki un siman ta letterlijk un beki dus mi ta gewoon mi tin mane mi kalender mi visualisa cuanto dia falta prome cu e toets yega anto mi ta gewoon si mi sa cu bepaalde vak aki mi ta suppose haci sinku hoofdstuk si mi tin dos siman mi ta gewoon stòrp pa mi verdeel e sinku hoofdstuknan ey den e sinku siman obviously awor aki teniendo cuenta cu mi tin trabao teniendo cuenta semper mi mester tin un buffer no asumi falta dies dia na mi na mi haci mane na mi verdeel tur e dies hoofdstuknan den tur e dies dianan pasobra sa cu tin dia bo no ke haci henter un hoofdstuk. Tin dia bo ke gewoon relax un tiki hasi mitar hoofdstuk. Dus bo no mester traha manera strakke strakke planningen. Bo tin ku keda kòrda ku tin par di dia bo no tin zin. Dus asina manera pa kual e studeren mes, dus e studeren dus e koe mi por bisa manera pa yuda pasobra mi no por bisa bo awor kon abo tin ku siña. Esei bo mes tin ku eksperimenta ku bo mes anto sa hoe doe je het. Tin par di hende ta siña dor di skibi. Dus gewoon kere skibi e zinnennan of eens ku e ta drenta den nan mente. Tin par di hende ta gewoon lesa e kos un bia, dos, tres bia, anto e gewoon stuck den nan mind. E ta gewoon, bo tin ku gewoon eksperimenta ku bo mester sima hasi hopi largu na unda ta bai mel. Gewoon zoek uit kiko ta traha pa bo. Manera ora ku mi ta bira studia, mi ta gewoon lesa anto tur mi stof ku mi ta suppose di hasi. Anto despues den tur stof gewoon bo ta suppose di por praktik'é. Dus bo tin ku gewoon komprende e stof anto praktika por bo mester di despues por apply bo knowledge. Dus no ta ègt manera na mail bijvoorbeeld mi ta para mi ta tin ku ègt sinta siña wat is dit. Anto despues mi tin ku bai skibi e definitie, mi ta tin ku ègt dus leer. Awor ki mi ta gewoon het is awor ki ta gewoon aplica bo knowledge. Ta hopi otro awor aki. Dus si anto awor ki vooral tegenwoordig ku ChatGPT por aki nen studying a bira asina fácil. E hòmber e guy ei no ta splika tur kos. Si kaba na plaka chikis bo no komponé. Dus e ta hasi studying asina manera bo ta et gaat het gewoon vanzelf, het ta gewoon fácil. Dus e study tips ta ChatGPT. Komo ta prepará bo mes pa èksamen? Esei mi a kabi cover. Dus asina gewoon plan mi hasi mi traha mi planning. Anto si un kos ku a ripará mi a yuda ami. Ta siendo mas fácil pa mi awor ki bijvoorbeeld ora mi tabata bai Tilburg University mi no tabata bai les ta wel les gewoon ora mi toets deed gano mi ta sòru pa mi mi wak kiko ta konan tur ku mi tin ku hasi bai siña nan bai traha mi toets. Pero awor ku mi ta bai na Erasmus ku basta dje vaknan ta verplicht, bo ta dor ku mi ta bai na skol i volg e les na skol, despues ku ora mi tin ku bai manera studera awor aki pa mi toets wei, e ta bai shonnan fácil loke e ta bai pasobra mi a lèt òf den klas anto awor aki mi ta gewoon pasa den e konai e ta bai fácil. Pero tin awor aki mi tin dos toets bo wak un i nan verplicht dus awor aki E pasamentu di e konan ta bai masha lihe. Pero e otro mi no a bai ni un les, esei no tabata verplicht. Dus awa aki esei mi ta pasando den dje. Kuné bijvoorbeeld ayera mi mester a hasi, ban bisa, hoofdstuk unu, shona mi no ta tin zin, ma si mi ta falta yen slides mas. Dus mi di awe weri, mi tin ku hasi loke mi tin planea pa awe plus haal in di mañan. Dus asina, ta koe mi ta keda ku buffer. Ku mi lo a plania koe strak. Mi bo sa ku pone mi yu. Was dat toevallig? Anyway. The study in general was more written exams or presentation. E ke e no a specifica cua dje studies nan, pero bijvoorbeeld ora mi a studia IDA na Tilburg University, hopi written exams, ta tin hopi toets. Toevallig ayera mi a bai den mi notes nan riba mi telefon mi ta mira cuanto toets mi ta tin cada bes yo, cada un, cada ocho siman. Na do luna mi tabata tin un exam week, anto no ku un toets, do toets, tres toets, kuater, sinku toets. Ta di hopi toets kada be. Mi tabata siña kon dia den dia no do. Pero soso si mi lo tabata bai skol na Tilburg, lo mi a lo e tabata hopi mas fácil, pero mi tabata mi tabata bai skol yo, pasobra mi tabata verplicht. Mi tabata lanta ocho mei mi ta bai nieuw les, anto den e freeway por lagi na aki. Dus tabata siña gewoon op mi eigen tempo. Pero dus bijvoorbeeld ina mi bachelor hopi toets. Pero aki na na master ta hopi chill hè. Aki aki dos aki un siman mi tin dos toets. Presentations dan si el a bisa presentations ta compara cu bachelor mi pres mi master mas presentacion a sa tanto shonan bijvoorbeeld e semester trimester cu a cabi pasa. Mi ta duna presentatie tur siman hè. Tur siman mi ta duna presentatie. Fo'i ora mi a kuminsá mi master mi ta duna presentatie tur siman. Awor mi ta ripará Gaya un di e trimesternan no ta tin ku presentá tur siman pero bo ta tin ku mi anyway na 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 mi no sa si ta un Erasmus òf ta master ta asina pasobra di mes mi a kambia skol plus mi a kambia nivo dus mi no sa mi no por kompará dus bo a bisa si mi a bai Erasmus bachelor i mi a bai Erasmus ma Dus Erasmus Bachelor anto Erasmus Master lo mi por a echt compare van ok prome mi ta taña hopi presentations anto awor aki Master menos presentations dus mi a di school pero mi a di nivo dus ta bira un tiki moeilijk pa mi bisa si ta anyway mi mester tin ADHD segun mi pero anyway mi a bisa manera awor aki mi tin echt hopi mas hopi presentations. Anto e mi ta ripará na Erasmus nan ta ègt buta bo, nan ke tèst bo. Dus no ta manera, mi ta bisa manera mi bisa bo san WO ta hopi theoretical, pero dor di e presentashi presentaties aki bo tabata hanja bo ta anto bo tin ku meedun tambe den les, nan ta beoordeel bo riba meedun den les, participation. Bo ta tin ku ègt manera meedun, bo tin ku papia anto bo ta haña punto p'e. Dus, bo ta representá, bo tin ku meidun den les, dus hopi en bes di manera toets so ku obviously bo ta sinta siña kon nan, nan tabata ègt ke pa bo manera praktiká bo knowledge. Dus si, bachelor hopi written exams, akinan menos written exams mas presentations. Anto un ami ta pensa Maybe tin ta banga ku AI. Awor ki bo sa AI bo en bes di mane bijvoorbeeld antes por ta nan ta ke pa bo submit hopi mane essays of gewoon bo sa documentonan online whatever opdracht nan en bes di hasi esey nan ta incorpora hopi awor ki bo ta on the spot en bes di pasobra bo ta para nan ta presenta ku otro chatgpt obviously chatgpt a skibi loke bo ta bisa pero na final den presentacion ora bo ta presentado Awe si bo no tin e chènchi di bo dilanti bo ta beta bo tin ku sa tur e konekshon pa bo presentá dus anto bo mester partisipá di lès bo mester èk sa kiko ta bezig kuné den momento pa bo por partisipá bo no bisa ku e kèns dus segun ami no ta e master pero por ta por ta ta AI afo dor dor di AI mester presentá mas yes nèt mi tambe tabata bai puntra bo pa konseho dor ku mi ta bai biba Hulanda den yüli pa studia ok dus esaki ta un video perfèkt pa bo dus. Éxito den jullie. Ik ora bo sa semper por bericht mi si bo tin whatever mani question bo ta papia akinan bo no sa of si mani ami mi ta si tin par di hende tin par di beta mani tin ta bisa nan tin ku bai kome ku kome ku SSC hopa masha te bira tene e palabra ei. Studio Financiero di Kòrsou ei, nan ta bisa nan tin ku bai kende pasobra nan no sa ki nan tin ku hasi. Shonnan, bo por like nek, si boso nan ke no mi por letterlijk gewoon traha henter manera un video kaminda mi ta cover tur e kos ku bo tin ku hasi fe ora bo ta na Kòrsou tin ku fe ora bo yega Hulanda tur e kos ku bo tin ku cover. No, pero mi no ta gana sèn ki kos chasina, pasobra mi ta gana sèn ku YouTube si, pero mane no gana sèn ku kos chasina, pasobra mi tambe ke gana sèn mane otro kompanianan ta hasi bèrdad. No, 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 pasobra nos gana p'e mi no ta bai hasi ku riba YouTube. Ahay! Bo sa para gran esei ta bai koro bo sa hia sèn pa bai kana hasi e kondishonnan tur ami mes ta bin Hulanda mi mes tur e kos ei bo sa un mes pasa bo sa mes no ta masha kos at all e uniko kos ku bo tin ku sinta hasi na Kòrsou ta apliká pa studie financiering anto ku Dus do, anto ku ki mas? Nos kuminsá wak kas, nada mas. Ora bo bin Hulanda, habri banko, habri zorgverzekering. Niks meer, niks meer. No tin nada moeilijk nen ku ata bo ta bin ku SSC. Pasobra bo ke manda nan tur regel aki nan, ora bo yega aki, aki, aki. Bo laki den aki. Kon bo a eksperensha bo promé aña na Hulanda? Uf, kuater aña pasá, kon mi ta kòrda ku aki? Mi ta kòrda gewoon souiso, mi a yega pa bin Hulanda, tabata tin bon, tabata tin bon weer op zich, awor ke lo mi a yega ku un bon weer, pero mi ta kòrda e shonnan ta tin manera bon, bon, pa mi sa bon weer ai, shonnan ami souiso ta hasi friu eh, souiso ta hasi friu, ta bisti jacket, anto manera mi primonan tur ta manera kende a ui, pasobra nan si ta biba kinan kaba. Pero ami si tin frio. So den zomer hè. Ta ora mi ta para manera den zomer sowieso. Dianan anochi ta gewoon sera manera bani djes un or djanochi hè. Dies or djanochi e ora no sol ta kuminsa baha. Tantu na Kòrsou nos a kuminsa pa ku sinku seis or bo sa sol a baha kaba. Anto sowieso mi ta para mi ta biba Tilburg dus mi biba i nan tin mani un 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 andere accent. Ku bo mester a pas bo mes sowieso bo ta bo ta bien keda bo ta tende hulandesnan hulandesnan ta papia hopi mas otro fe na Kòrsou ku aki nana òf ya na Kòrsou bo ta eka anda ku hulandes tipo bo mare anyway bo bien keda bo ta actually tende hulandesnan papia hulandes ta wani mas ta laga hulandes pasobra nan ta ègt papia bo tin ku ègt focus riba loke nan ta bisa anto ami awor aki kuater aña moving forward shona laatste mi tabata den kantoor ku mi kolega. Kolega mi sha ora mi ta hari ku kolega e kolega la bira puntra mi kiko e ta ta bisando mi sa nada sa na amo ta papia masha ora masha ora mi ta hi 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 ya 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 no ta mi no ta komo nigga amo ta bisando he pasobra ta komo un ku aña pasobra dor ku nos a yu Kòrsou nos a wak pasando ta beta vòlg mi ta papia no hopi di ye pero un hende ku a kabisiña hulandes òf un hende No, den nos caso nos a siña Hulandes henter nos bida, pero esei ta hopi hopi verschillend con cu papia, anto aki nan nan ta papia Hulandes pero nan ta papia nan Hulandes. Dus nan os ta papia hopi lié, nan tin nan accentje, nan tin nan manera con nan cu nan ta bisa, dus expresionnan, uitdrukkingennan cu nos ainda nos nos bo ta toca cosnan ei, dus den begin bo ta bay ta hopi hard on yourself pasobra bo ta manera want Oh my God, dikon e nana ki ta papia na Hulandes, anto mi no ta beta vòlg, anto tu tin mas siña Hulandes. E koe ta bai letterlijk Hulandes, snappen? Bo ta bai tin ku gewoon mas mas tantu aña, mas tantu bo tende nan papia e Hulandes, bo ta bin komprondé kiko nan ta bisa. Anto si bo ke ègt sali for bo comfort zone, kada bes di nobo bo lo mester puntra nan, ablief ki bo bisa, ablief ki bo bisa, mi no ta komprende. Te ora ku bo ègt sinta vòlg nan, pasobra bo no ta bai yega vòlg nan. I maske bo ta bo por vòlg nan souiso, ta manera mi no ta vòlg niun hende, pero tin ta papia den chente koko òf depende e aksent di unda nan ta bini, manera Noord-Brabant souiso nan tin manera nan eigen dial, no ègt dialèkt, pero nan ègt ègt Noord-Brabantse aksent, whatever ku nan ta yam'é. Dus manera, toen bijvoorbeeld mi ta kòrda na trabou, e promé ta tin ben den begin esaki, mi ta traha na Tilburg, en nan ta bisa mi houdoe. Houdoe? How do you what? Shona houdoe ke men ayo, ta un manera di kuminda. Dus kon bai hou, mi sa, ta un manera di kuminda. Mi sa ku sowieso nan ta bisa ora di yama ayo, pero sigur mi ta un manera di kuminda tambe. Anyway, manera, manera abrigado, ta abrigado ta na portugues toch? Aha. Dus a houdoe shona nan ta bira yama bira bai nan ta bisa mi houdoe. Ami no komprende ku ke bo tine. Pero ta nan ta yamando bo ayo ku na Hulanda na Kòrsou awor ki bo sa ku bo a siña henter bo bida ku yama ayo ta gewoon doei tot straks whatever. Bai yega Hulanda nan ta bisa bo houdoe. Error. Bo a komprende? Dus e tipo kosnan ei ta gewoon ku aña mas ervaring ku bo tin men ku trabou mas ervaring bo tin mas bo ta komprende e kosnan. No, mi ke wak mi ke wak cooking video di birria. Hebben de goed aan, want ik wil gewoon bestellen. Dus bestel mo birria mi ta kushina wawa. Yes. Anto personan ku no sa ku ta beta wak e video aki bo tin ta wak mi vlog di siman pasá ku bo ta haña pa den updates nan di mi bida. Hi Kendrick, kua algun tempsnan bo lo por tin pa hal bo propedeuse e prome aña? Wel, ku hal ami mes no hasi hbo opleiding dus ami no tin un propedeuse, pero ku propedeuse e bedoeling ta ku bo ta gewoon hal tur bo vaknan. Dus si bo mester hal sinku vak, te e sinku vaknan ei bo hal, anto bo hal bo propedeuse i e nut. Personan ku no sa di un propedeuse ta, bo por mane e otro persona bisa bo por doorstroom bai un hoger Niveau, WO, òf eenmaal bo tin bo propedeuse bo sa ku semper lo bo bai bèk pa studia e opleiding ei. So un propedeuse bo por mira komo un ticket, un ticket komo oke ban bisa nos ta studiando verpleegkunde, mi a haal mi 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 kiko mi e bai hbo propedeuse, ban bisa den mi ta den mi tweede jaar pero mi no ke sigui mi ta gewoon bai un gap mi ta tuma un gap year mi ta bai Japan. Si ora bo bini bai usa Japan bo ke bisa bo ke kontinua bo bo ora bo por usa bo propedeuse pa bo kontinua di direct den e tweede jaar i bo no mester bai kuminsá e opleiding opnieuw. Dus e un un propedeuse manera un ticket asina. Dus pa bo mester bo hal bo propedeuse uniko ku bo mester hasi ta gewoon hal bo vaknan. Dus plania manera bo a kabi bisa bai skol pasobra e ta yuda. Dus volg e lesnan. Dus esei si mi no sa kon mi tin ku duna un hende tep pa kon study. Pasobra esei si mi no tin, mi no por bisa bo manera awor ke bo tin ku lanta ocho or hasi e kos. Ah, kon ku bo ta trata disipliná. Esei si, bo tin ku, bo sa ku souiso no ta lanta bo ta lanta, bo ta lanta studia bai drumi bèk. Bo sa ku bo tin ku lanta por da breakfast, bo tin ku lanta baña, bo tin ku time bo, aki ora bo ta bai studia, bo tin ku, bo tin bo social life. Bo tin trabou, tur e kosnan ei bo tin ku bai plania he, anto no bai ta too hard on yourself den begin ku bo sa bo no sa komo ta bai hasi e kosnan pasobra e kos aki ta komo a base ku bo eksperensia, eksperimenta ku bo mes bo ta bai siña bo mes, anto bo tin ku sa komo ta bai hasi sierto kosnan. Dus si, dus mi no por bisa bo ki bo tin ku siña, mi tin ku bisa, un kos mi tin ku bisa bo Sanshona, bo mester ta hopi determiná. Ora bo bin Hulanda plus na Kòrsou, tur gewoon determinashon semper ta un kos ku bo mester tin, no afgeacht e land, pero na Hulanda dor ku e ta un opeens un nieuwe environment, bo ta extra determiná. Pasobra awor ki no ta no ta lanta fo'i bo, bo no ta lanta aki den nan den bo kas, anto ta kalor, Bo ta baña rustig, bo lanta shona, bo ta hasi friu na air, esnan ku ta biba Kòrsou, bo ta lanta, bo tin bo airco sende, bo sa bo ta gana di keda drumi pasobra e airco ei ta sende anto bo ke keda ku kayente bai bo klechi, right? Aki nan ta asina, dus bo ta lanta anto ta hasi friu, dus hopi no ke sali for den e kos pero bo tin ku sali Shetor di mainta e bai den e friu e pafó, anto ta sukú ainda. Anto imagina sowieso bo ta bai ku e OV ku bus hè, bo ta haña bo ta kala bai e bus halte ei den e awaseru ei pa bo freaking bai e skol ei. Dus bo imagina bo no kon determiná bo mester ta pa bo mester ta ègt, bo mester sa ègt ta e studie ki mi, e opleiding aki, e diploma ki mi mester. E mi mester logra, e mester determiná pa mi logra. Pasobra si bo no, si bo ta gewoon hasiendo voor de leuk, lo bo no ta bai tin e motivashon pa bai lanta fi den e kama ei no, anto bo yega e bus halte ei. Pasobra bo no ta, bo no ta mirando dikon mi mester hal mi masteropleiding, bo no ta mirando e dikon. Dus, e promé stap pa ku determinashon ta sa en bèrdat e kòke ta e koko mi ke, pa asina Als gevolg, bo por ta determiná ki e persona ke a bisa mi atrobe. Ah, dus esei ta e tips, esei bo mester sa. Pa bo hal bo propedeuse, bo ta ègt determiná pa hal e propedeuse ei, tin un rason pa hal e, tin un rason pa hal e opleiding ei mes. I asina ei gewoon als gevolg, si bo ta mira e rason den dikon hal e, e determinashon mester volg. You know? Anto sa ku nada no ta fásil, nada no ta fásil, nada, nada si e ta worth it, no ta fásil. Kono ku ta no ta worth it, ma yega ke kòke ya, mi lo yega masha, mi lo yega masha, komo ta bisa, masha effort den yega kue. Pero, si tin un ku mi ke bai kue e koi, kere ki oke, e hafal aki. Wara. Dus si, sa ku manera konan ku ègt grandi, konan manera ku ta tuma hopi motivashon, sa ki kosnan ei ta kosnan ègt worth it pa logra. Bo komo ni? Paso niun no ke logra algu fásil. Bo ke logra un kos ku bo ta ègt bai proud di dje, komo ni, wow, man sa dor tres aña largu. Pa haal e kooi. Anto semper mi ta kòrda tambe den un biaha mi ta mi ta den mi bachelor hè. Shona den mi tweede jaar mi ta mane kijk kiko nos ta bezig kuné. Shona opeens mi haña kon mane un feeling van hè error den mi opleiding. Pasobra ta asina gro anyway esei ta echt e opleiding pasobra ta asina global. Mi ta mane kijk kiko nos ta bezig kuné. Kiko ta echt hopi global. Ki ora bo ta kuminsá mane spesialisá. Pero mi a sigui gewoon zet door pasobra mi ta mane kijk ora bo ta na Kòrsou te opleiding aki bo ta keda hasi. Dus awa ku no desviá. No laga nada mester drenta bo mesa awa pa bo desviá. Sa te ku aya e tempu aya te koke ta te koko suppose bo mester a ha sigui zet door. Anto pasobra e no ta bai ta fácil fi sigui zet door pasobra den final di se lugar awa ki souso mi ta yama mi mes danki ku bo sa dos ta den mi tweede jaar mi haña e error ei mi a sigui. Pasobra e opleiding ei mi ta tin mester pa mi por hasi e opleiding ku mi ta hasiendo awa aki. Mi a papia hopi yu. Hey Kenny, bo tin tips di kon abo ta studia e algo vaknan sin ta bai tur e lesnan? Yes, manera nos a menshoná, mi ta den mi ta bai Tilburg, mi no ta ta bai lesnan, pasobra ta para tempu nan mi ta ta ègt vlog, tin mi tin tempu liber pa mi por a ègt vlog tur djadumingu post. Awor ke obviously mi no tin esei pasobra tur tur siman mi ta bai traha ku skol, ken ke bai wak e vlog ei? Ami no. Dus. Kon mi tabata hasi e sin a bai e skola shon anto ku ami ta un hende hopi zelfstandig mi stim anto ora a wak ku tin AI pero prome ke esei mi antes ChatGPT ta gewoon mi gewoon shon skol ta letterlijk duna bo e material skol ta duna riba canvas nos usa canvas anto e lecture slides nan si tin buki mes online bo por habri haña e buki. Pasobra kiko mi tin ku bai skol laga un profesor siña mi kos si mi mes por siña mi mes? Mi debe pèrdè mi tempu. Entonces esei tabata mi mentalidat antes. Mi mes por siña mi mes e kos, si mi tin pregunta mi tin YouTube, mi tin Google, mi tin tur e kos ai. You know? Pero esei ta ami, no ta tur hende por e kos. Tin hende ta preferá laga e profesor splika e kos promé. Ami si ta mira nèt pasobra e profesor su knowledge ta a base di e buki. Mi mes por bai direct n'e buki. Pa como e Dus asina ei mi tabata hasi. Anto dor di ta zelfstandig ta mi mes por a traha mi planning. Mi no mester bai ocho or bai niun les. So ami ke kuminsá un or di mèrdia ora mi a kabi lanta. You know, i hende ke ta ta ègt lushiu. Niun responsabilidat. Anyway, pero no mi preferá e bida ku mi tin awa ke si e bida druk. Dushi, mi ku bida ei lo mi no bai bida ei bek nunka mas. Anyway, trahando na Hulanda, bijvoorbeeld na un supermarket part time, e ta yega pa manage huur etcetera etcetera. Obviously esaki ta un pregunta hopi persoonlijk, dus Mi por bisa bo si y mi por bisa bo no. Pasobra si bo huur ta 2000 euro, traha na un supermercado plus bai school, lo mi bisa bo nunca bo bida cu e lo ta halbaar bo so. Ta, pero si bo tin un huur di 500 euro, anto bo tin bo entradanan, de afhan, pasobra e kos aki ta echt afhankelijk, bo tin cu sa kico ta bo entrada, kico ta bo salida, dus bo gastunan. Ku bo por mane duna un hende un opinion riba e kos ei, pero laga nos ban papia e di den ami mes. Mi ta wara ora mi ta ta biba Tilburg, mi office ta haña di duo mane mil euro, anai mil shen, pero mi huur tabata 400 iets euro. Dus einan bo ta kita 1100 kita 400, 700 euro. Bo tin ku kita kiko? Kiko mi ta tin? Kiko mi gastu mi ta tin? Obviously zorg, zorgverzekering, pero ku bo ta haña zorgtoeslag. Dus. Bo tin echt paga terug. Kiko mi ta paga? Ah, mi tin paga wifi. Dus mi data. Kiko mi ta ta paga e tempo? Mi ta tin mane un gym membership. Ku mi no ta ni bai gym. Anyway, dus mi ta kòrda te Tilburg mi ta soba mane un 200, 300 euro na pa luna. 200 sowieso, anto esei bo tin ku hasi bo kompras, esei bo tin ku hasi bo uitjesnan ku bo friendsnan, bo ta sena banda pa regalo of eventueel vakanties, pero si, anto mi ta kòrda mi tambe mi a kuminsá traha na Jumbo, un tempu esei ta un supermerkado aki na Hulanda, mi a bai traha einanan, tambe part time, asina mi tabata ta sali skol pa mi kana bai mi kas, mi tin ku pasa dilanti di Jumbo, dus sali skol kana bai Jumbo, traha bai kas, pero E ta gewoon yega juist. Pasobra wak, e e e duna financiering ei op zich ta suppose di por cover bo expenses nan. Duo lo bo por mira e bon como depende bo gastunan atrobe, bo por mira cu souiso duo riba su so por cover bo cover bo expenses nan. Na momento cu un hende bai traha. plus tin e duo, ta djis pa bo tin un un mane un bida un tiki mas los financieramente ku bo por mane bai afó cada bes òf bo por en bes di kumpra karni un la abo ta kumpra rib eye òf zo. Dus op zich ku bo studi financiering so lo bo por cover bo expenses nan pasobra akinan bijvoorbeeld bo no ta bai ta haña un studiante ku un huur di 2000 euro e ta E kuent halo 1000 euro bijvoorbeeld si, pero esei ta depende. Anyway, e pregunta aki ta hopi subjectief, pero ami a duna mi ervaring di ora ami tabata na cosa, e tabata gewoon bai bijvoorbeeld, dus den mi caso, you know, pasobra mi huur tabata 400 so, dus het ging gewoon, mi no mi no mester a technically bai traha, ta bisa mi no a traha tampoco, pasobra mi a bai traha na Jumbo, ora mi a bin biba Hulanda, mi a traha un par di luna na Jumbo, pero despues mi a gewoon stop, paso ku mi duo so mi tabata gewoon, e tabata haalbaar pa mi, anto mi ta di mester e extra geld, si mi ta mester e extra geld, mi tin mi banco na Kòrsou, anto mi a gewoon bisa mi mama mi no tin gana di bai traha, paso pakiko e supermercado ei ta bida mi kuné den mi bida, mi a siña, bai un par di luna mi a siña, ok. Ma si e kona ku suppose mi ta suppose di asina na e ervaring ei pero mi no tin mester di esei ei pasobra mi no mester di den mi posishon e kon ami ta mira mi mes den mi bida trahando na un supermerkado no por yuda mi ku nada ku no ta e loke nan mi a siña kaba trahando einan un par di luna mi traha einan un luna extra mi no tin siña nada mas pe dus mi bisa mi mama van mi no ke bai traha mas na Jumbo sowieso mi ke sinta hala mi opleiding mi no ke mi ke gewoon sinta focus awor riba mi studie. Acaso mi mester e placa mi no ta usa mi saco sowieso lo mi bai saca mi mama pasobra mi mama semper a support mi y e sa di con mi ta tuma mi ta explica mi di con mi ta tuma mi decisionnan anto e ta como support mi dus si dus hasta sin trabaho mi tabata por a maneha mi bida E mas tene mene ma papia mi ta papiando hopi shonnan. Bo ta get fomo ora bo wak bo friendsnan na kura i kon bo ta deal kuné i sigui motivá bo mes? Wel wel, fomo di friends a letterlijk kuminsá eenmaal mi a kuminsá bira mas close ku Asher, anto eenmaal Cushini a kuminsá bai, a bai Kòrsou. Bo sa ora ku mi a sona ku no konosé mi amiga Cushini, Cushini semper ta bira den e vlognan antes. Cushini a bai biba Kòrsou augustus. I manera rond ki ora mi a kuminsá bira bon ku Asher. Mi a kuminsá bira bon ku Asher, pero manera Asher, a manera ami ku Asher a bira hopi close, close, close. Manera ora el a kuminsá bin surprise mi bin Holanda, manera manera mei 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 aña pasá. Ku sheda bai augustus aña pasá. Dus ora mi a kuminsá bira bon ku e dos friendsnan aki, o no, ta bon ku Shane kaba. Ora mi a kuminsá bira mas mihó ku Asher, anto souiso ku Shane ku Asher biba tur te na Kòrsou, dus ta bien nan vakansi. Dus nos tabia ta build un bon hopi bon friendship. Dus ora bai ora bai Kòrsou mi ta sinti su falta. Pero ku Shane, Shane ta biba gran tur ten, ku Shane a bai biba Kòrsou augustus. Dus awor aki mi ta mane what the dus mi ta bai bisa pa Kòrsou mi ta topa nan, you know, pero mane mi no sabi, mi ta sinti mane mi ta sinti nan falta masha tantu mes, anto mane. Bijvoorbeeld ku Q, mi ta gewoon sinta, mane ami ku Q ta biba huntu un tin, shana ami ku Q den e kamber i tabata hari, gewoon den e kas i tabata gewoon the best time ever mi tabata pasa ku Q, ku Asha ora Asha ta bin vakansi kinan ami ku Asha ta san sa di Asha riba Insta, pasobra ta mira riba Instagram of mi YouTube nan kanal si mi tin un video ku Asha, pasobra sa kon Asha kon pret Asha ta i un bon friend, dus e friendsnan aki mi ta echt mi ta sinti nan falta you know, dus. Pero hende na mi komta deal ku e ku mane ku ku si di mi falta na Kòrsou ami no sa. An un manera ki mi por bisa boso ta mi ta call ku nan tur dia si eh. Mi ta call ku nan tur ora dus no ta mane mi no ta tene di nan. Mi ta call ku nan tur santu dia esaki ta bisa ki ta gana di nan bira henter ora. Dus social dus kon ta bisa teknologia a yuda nos ku esei pero Ainda e e mane e e e e como ta bisa e nivel cu mi ta sinti nan falta no a mane e control di mi curpa cu mi tin cu bai Kòrsou pasobra mi tin cu mira nan bo sa como mane si cu mi tin hende sa haña e feeling ei cu nan tin cu bai un pais pasobra nan ègt no por sin e persona ami si no haña e feeling ei ainda anto e di cu mi cu mi ta deal cu fomo nan. Deal, ta deal ku fomo. Ami ku mi friendsnan di Hulanda aki tur dia, oi la si den seu shon tur hende su stem, nos ta mane hambu. Shon ami mes ta na seu mi ta tin ku ta. No no tin deal mento ku e fomo ei, e fomo mi tin. Karnaval shon ami no a bai karnaval. Pasobra sa kiko ta hasi ku mi mentalmente si. Pero mi no ta por pasobra mi ta tin e vaknan verplicht ku mi a bisa boso ku Erasmus di Diou tin ku mi no por bai Kòrsou. Dus ta esei sinta mi chan chan aki nanan pa mi por hala mi diploma. Pasobra bo sa bida un kaba. Anto asina mi ta sigui, anto kon e di ku mi kon mi ta sigui motivá mi mes, ya mi friendsnan tambe ta na Kòrsou, anto nan tambe tin nan metanan ku nan a bai Kòrsou p'e pa sinta pa hala, you know. I ami tambe ta bisa ku e mesun kos na Kòrsou, you know, bida ta sigui, mi no por manera pasobra e a bai Kòrsou mi tin bai Kòrsou. So no ta loke e logra ami ke logra, you know. Dus asina, komo ta eksperensiá, kon bo experience tabata ta finding a job den e branch ku bo a studia p'e? Kon mi experience tabata ta mi a basically mi a gewoon ma haña e job online mi a apliká mi a hañ'é. Mi no ta anto mi kon mi experience tabata ta Ya mi a bai mi, como ta bisa, mi, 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 kende ko, sollicitatiegesprek, ging goed. Obviously ami tabata un, como ta bisa, un, mi ta un junior, dus mi no ta tin niun ervaring den pasado pa ku, pasobra mi ta, awor mi ta traha como un auditor sho, un junior auditor mi ta. Ke, kiko ta un auditor? Un auditor ta un hende ku ta controla financial statements di compania. Anto was tur kos basically ta in orde, pa mi hou het kort. Was gewoon tur e financial statements nan ta korekto, si ta un auditor. Tin pariente ta gewoon yama accountant, so accountant ta mane e kos pero ta un auditor mi ta, accountant ta otro kos. Toch? Accountant ta otro kos, ami no ta un accountant, un accountant mi ta pensa mas riba samenstel accountant, ami ta un auditor accountant, un controle accountant. Anyway, mi tabata, si mi a bai solicitatie obviously mi tabata junior, mi ta mi no tin niun ervaring di nan, dus mi ta mane mi tabata benieuwd pa sa si mane nan ta bai èt tuma mi of zo paso bo san sa mane vooral na Kòrsou mi amigu ta bisa mi shona nan ta buska hende tur ora pero nan ta nan ta bira dal bo ku e minimum 45 aña di experience pero nan ke un hende yòn. Si un ku un. Si un ku un. Jong, por e stima experience. Nan tin e idioot ta hasi na Kòrsou. Pero pa den mi experience mi tabata gewoon fresh, you know, fresh set of eyes. Nan a tuma mi i forever thankful. Paso awor ki going forward, you know, nunka mas lo mi ta dus mi no tin ervaring. I mi experiencia I guess tabata gewoon bon, mi no ta tin manera bijvoorbeeld dificultad cu haya trabao, paso ya esaki mi sa ki razon ta pasobra ya mi ta bisa sowieso den mi mundo vooral na Kòrsou nan nan ta buska hopi register accountant e un key den studia tambe bo tin cu keda kòrda ta bo tin studia algo cu hende lo tin. Ku ku mester ku lo mester tei pa semper you know un dokter dokter bo sa ku sowieso si bo studia ku sowieso bo ta haya trabao you know pero dus yo sinti den mi kaso un register accountant kontrola financial statements esei ta un trabao ku pa semper lo mester tei no tin manera ku awor ku hasta introduction di AI AI por yuda bo ku certain extent pero komo un auditor bo semper bo mester ta skeptisch semper bo mester sa hasi preguntanan ke tipo di kos ta hasi onderzoek ke tipo di kos ta i anto un AI no por kita no por replace mi trabou. Kon abo person ta build netwerk komo studiante na Hulanda? Mi no tin un netwerk basically. Mi no tin echt ni netwerk. Esei si mi ta sinti un falta di dje ku mane mi ta hopi gewoon ku mi friendsnan so. Mi no anto ya mi konosé mi koleganan di trabou pero mane Mi no sa bai mane uit mane bai mane sa como ta bisa con ai mane uitjes nan of mane camina nan nan ta organisa cosnan pa mane auditors of mane cu trabao dus asina tin mane netwerk mi no ta echt building dus si last one con abo ta no last one dus e ene ki a bisa shana con larga video kita Oh ba 44 minuut Kon abo tabata finding a job den e branch ku a studia p'e? Ah, kon abo ta balance school life, work life and personal life? Um, bon pregunta. Abo abo ke kon mi ta balance ya mi ta gewoon mi tin mi planning um Mi tin mi, como ta bisa, mi kalender, mi tin otro cos ei nan. Mi no, ora hende siempre pregunta mi no sa ki mi tin cu bisa, dus gewoon mi tin mi kalender, mi sa ki tur mi tin cu haci, anto mi ta gewoon cumpli cu nan. Gewoon, como ta balance, mi ta ya mi ta balance. Mi ta mi tin cu bay trabao, mi tin cu bay scol y mi tin cu di mi social life. You know, mi tin mi tin ku papia ku mi friend, mi tin ku sa tei pa mi friendsnan si nan mester mi. Mi trabou mi tin ku tei, pasobra sa mi tin ta mi trabou, mi skol mi tin ku hasi pasobra mi tin ku haal mi opleiding, you know. Ta mi ta kere ku ya, mi ta komo ta balance e mindset. Esei ta e answer ora ei. Bo tin komo bo tin un mindset di kono ku bo sa bo ta suppose di hasi anto bo ta komo hasié. Anto ya mi no sa kiko kon abo ta balance kon e balance di volg un master ku e trahando ta bai. Tips pa kon mester handle ku esei. E ta bañando bon, e ta duru pero e ta un duru fun you know. So mi ta bisa ku ta handle. Mi sinti bela bes mi ta beta balansa mi master plus mi trabou, you know. Trabou souiso ta flexibel, mi ta gusta ku mi trabou ta flexibel, mane op zich, mane mi tin mi sa ku mi ta siman aki bijvoorbeeld mi tin ku traha djaluna ku djamars, pero si mi no ke traha djamars mi ke traha un otro dia mi por hasi esei. Anto plus bo sa sa mi gusta, mi ta gusta ku mi ta studiando den un richting, anto mi ta trahando letterlijk den e me, dus mi ta kon ku mi ta siña na skol mi ta mira na trabou, kon mi ta mira na trabou mi ta mira na skol. E ku ta mi ta haya ku e masha great. Anto kon mi ta balans'é mi no so e persona ki kon mi ta sa e mindset mi anto vooral skol no ta tuma asta tantu kos skol mi ta tin tantu opdracht yen kos di hasi mi tin ku bai trabou mi tin ku hasi tur eseinan pero shon anto un kestion di mi sa ku mi tin ku kaba nan dus mi tin ku kuminsá un kaminda mi tin ku hasié pasobra ku nan mester wòrdu hasi you know. I don't know, mi manera por ta pasando buscando un otro contesta mi den mi cabes. Como ta deal cu stress anto presion di examen, deadline en zo. Esey ta, ya, atrobe, como ta deal cu e cosnan, ami no sa con ki mi tin cu contesta na e cuenta, mi sa cu mi tin un deadline, mi tin cu gewoon planea gewoon den mi calender van dit en dit en dat, e dianan cu mi por bay hacié, dan e ora mi ta bay hacié, you know. Stress ta bay tin souiso. Oke mi oe mi Santa Clara ma ma mi tin un kos un toetsie ku un siman mi tin ku hasi esei pero mi tin mi mi due diligence nan ku mi youtube tambe mi tin ku post tur djadumingu mi ke bai intenta di hasi anto dus mi tin ku graba mi video pa mi post djadumingu despues di dje mi ta bai kome aki despues despues mi haña energia breakfast tur dia anto despues mi bai hasi mi les. Ami best, ya. Como ta e motivacion pa lanta bay school mainta vooral si ta friu? Shh, ami sowieso, mi no sa esaki mi no por duna contesta pasobra tempo nan ya in Tilburg mi ta ta cu e OV, mi no tabata tin mi no tabata bay school dus mi no tabata lanta yu mainta den e friu bay un caminda. Awor aki ora mi cuminsa cu mi master cu si mañana mi ta bay school mi tin un auto dus ami no tin manera last van. E friu. Pasobra ami tin mi jacket ta kore ranger. Mi auto sta den mi verwarming. Anto si ami semper ban kine ke ami ta e wachta mi mester a kohe e tram ei ku e metro. Shera sowieso mi ta abastansa di mi. Dus tur kos ta kom goed pa ami yu. Tur kos ta kom goed so ami ta sinti mi verwarming bai mi skol. Pero op zich, shera even side dus apart from that, sowieso un joke, pero si mi no lo ta tin e auto ei shanan, mi lo a pone e tram ei ku e metro ei bai pa mi haal mi bach mi master. Paso te kora mi tin den mi mente pa mi haal, dus ku ongeacht lo mi a hasié, lo mi a arregla hasié. Tips pa studiante ku ta hasi nan promé aña na uni. Bo promé aña na uni. Ya, bo prome aña na uni sowieso. Maar un tip ku sowieso semper lo mi ke duna, no, ik ke duna echt un tip. Bo sa ki mi ta haña great ku ami tabata echt, ami ta studiando na ingles. Dus e settings nan na skol di ami, mi bachelor pues mi master tabata ingles. Mi settings nan ta internashonal, mi no ta haña mi hopi ku hulandes ke di because mi ta gusta e kos ei. Paso e hendenan internashonal ta pasando den mengonan ku bo, you know. Nos tur dos a kaba di haña error kon e hulandes ei a kaba di drenta den e klas aki. Ami plus e chines ei a kaba di haña error kon e mucha muhe di Hulanda ei a kaba di drenta aki den no a kuminda. Dus, bo komprende nos ta pasando den e mesun ervaring, nos tur dos ta bezig ta erva men kos, asina bo mani. Bo tin similarities between nos ku bo sa bo ta sinti bo mas komodo ku opeens bo sa bo bai universidat bo ta sinti abo opeens ku yen hulandes amo ta sinti mene ku e ta un prettig gevoel pasobra bo san tur ta bisa na papia chines mi dilanti papia masha lia no ta bay komo liu dus amo ta Dios mi ta stem pa studia mane ingles mi ta sebe den international settings anto mi ta gewoon gusta koe. Pero kiko ta un tip ku mi bini boso? Bo tin ku gewoon zet door. Anto vooral bo prome aña, bo prome aña lo mi nan semper nan ta bisa lo mi actually. Mane duna bo saña tambe komo konseho, no bai Kòrsou. E promé aña, tumé aña i ègt pa pas bo mes an. Esei ta ègt un ku bo tin ku hasi ora bo bin Hulanda, bo tin ku pas bo mes an si bo ke logra. Si bo ke logra, si bo sa ku no tin un otro opshon pa abo, bo sa e ora ei ku bo tin ku logra e kos aki no, bo sa ku bo no por keha ku akinan bo tin ku lanta shete ora i mainta ta ta skur ei for, bo no por keha pasobra ya bo tin ku hal bo kos. E ta komo e tunnel vision ku bo mester tin. Ki dia nos a yama Skira Vlogs uzo mi no como ni Hulanda mi ta biba wak enton fora wak e zomer di kuminsa ay nos a menshona e zomer mi a kisi mi zomer mi ta bai vlog zomer enton mi ta como excited bek ora mi a kuminsa bira zomer si kuminsa bira kalor mi ta echt mane oh my god dan kichi mi ta biba Hulanda pero mane ora ta hasi friu oh pero mane ora ta bira zomer aki mi ta mane bo ta na kimi aki ken ke bai ta na Kòrsou temporada ta zomer. Bo ta kere aki nan ta madushi. Anyway, esaki ta bai ta lastu lastu question. Bo ta sinti un verschil di sali for di un stad chiki manera Tilburg i bai Rotterdam i komo ta bezig ta ervare i advies over di esaki? Um, si, I mean, as some of you already know, Tilburg, hate it. Hated it. Tilburg tabata echt mi esta e skol ku mi a bai, mi a bai Tilburg University, dus mi soms mi ta bai mi bai mi ta bai drumi nan, mi ta bai biba einan. I hated it. Ora nan ta bisa na Kòrsou e ta echt un studenten, nan ta echt bisa ku e studentenstad. P'esei mes mi no gust'é. No e p'esei mes kon e stad ta hopi ketu. Mi friendsnan tur tabata biba aki banda, tur ora ta bini aki banda bin visita mi ta mane akinan ta ègt hopi otro, akinan ta hopi multikultural, akinan bo ta haña bo atrobe mane mi a kabi menshoná awor, bo ta haña bo ku hopi hende den mesun situashon ku bo kon pa bista, bo ta mira mane un un marokano, bo sa bo ta mane ah esaki tambe bo sa no ta eigenlijk chakinan, bo sa por laga bo sinti komo comfort, den bo comfort zone, ami souiso ta biba Zuid, Rotterdam Zuid. No ta abnormal ku mi sali for mi kas awo ku mi mira tres yu Kòrsou. No ta abnormal ku tin un snack. No ta abnormal ku tin 7000 toko aki banda nan, you know. Anto e koe ta laga bo sinti van, umm. Anto e koe mi no ta haña e koe na Tilburg. Nek yu, yu makamba bieu ku mal moda. Anto sta ketu ketu anto mi ta tin ku koe bus. Pasobra di mes no tin tram, no tin metro, bus ta keda kore kada mei ora. Bo por laga kinan ku no e bida ei no ta pa mi. Pa bo no por esunnan ku e si, good for you. Pa ami Tilburg tabata gewoon anto shona mi bibi einan tres aña largu he. Anto einan bo ta bira atrobe kon determina mi ta paso souiso mi ta di ho anto shona mi ta biba den un kamer di dies vierkante meter. Mi tabata biba den e size di mi washok. You know? Anto mi tene un kas. Mi ta biba den e size pa mi no kon determina den mi pida washok no mi tabata keda zet dor pa mi haal mi bachelor. Mi ta keda biba mes mi Kendrick. It's not a bad life, it's a bad moment, whatever. Bo ta gewoon student den bo haya un kas bani bo skol pa bo sigui ta studia aki den, bo ta no studia aki den, bo kaba bo kos, bo ta sigui ku bo bida bai pa next step, you know. Anto mi tabata gewoon chupel en be, pasobra kiko kiko ke mi hasi? Mi ta por a verhuis si, pero otro kende ta bai studia kos ei verhuis pa mi bai. Anyway, tur kos ta play out, mi ta tin ku play out den mi favor. Dus. Ta kon e ami no por bisa awo aki sinta na kas kua di e stadnan lo bo haña leuk pero sa mi sa ku na Rotterdam aki nan nan tin hopi mas mane sinti mi ta sinti mi mas hopi mas na kas mi ta sinti hopi mas bon aki nan ami ta gusta Tilburg mes yu bo ta mira ku mi kara ta kon bira zuur ora mi pensa riba Tilburg Boso anto usa un stad ku lo mi a yama ne hopi mas leuk pa biba ta Ams Amsterdam ey hopi duro pero Amsterdam ta echt mustra mi mane e bida ku mi ke pero ese bida mester echt mi hombo anyway shon ese tabata e video mi ta spera boso a enjoy mi a echt mi a purba di cover hopi di boso and answer some questions Behalve e metodonan. Nan ta haga rondra mi kon mi ta hasi kiko. E ka esei mi no por bisa bosan. Mi ta kon, mi ta spera e informashon ku mi a yuda bos, a bisa bosan por yuda bosan pasobra mi ta mi ta pone mi ta pensa manera por ta mi tin un bepaalde metodo ku mi ta hasi. Mi ta lanta sinku ora i meinta, e ora mi ta kuminsá studia, mi ta kaba shete ora mi ta kuminsá bai nuebe ora si mi si manera por ta kòrda bosan ta proba shona no te ko'i. Mi ta mesun kos ku bosan e na zin. Dus, dus tur ta ben kos. Bo tin ku kon sa. Um, so we gaan enjoy a video. Follow me. Riba mi Instagram, TikTok, like boso comment, comment, comment riba e video nan. Como mi a menciona, mi ta haya cos hopi leuk si boso comment, si boso tin any additional questions riba un dje answers nan cu mi a duna, bo tin un follow up question, DM mi, comment riba e video aki. So si bo comment riba esey, otro hende tambe por mira, entonces dele tambe cu otro hende pa nan tambe por sa. Anto si kòrda subscribe, anto.